Dagitoy apaspasama kiduna ng aldaw ni Adan kini Eva gapu itinda panakasulisog iti panagbiagda asi total na. Tada iti nga mangsolsolisog idi kadakwada uleg mabasa kadagiti lokot ti pagbasaan. Ngem dayta nga uleg agnagan itidan. Isu nga digitoy apaspasama kidi haan amaawatan taydi tanakapoy paydi iti panakaawat. Ngem no intayo so kimaten digitoy akay papanan na isu iti panangbiag iti kararwa iti tao. Tasabali iti pagbiag iti lasag di sumrek iti ngiwat isu dayta. Ngem digitoy isu daytoy iti bunga nga ibagbagana gapu kadagiti adda anaylanad iti linaon ti Biblia. Isu nga nagduma dayta haan nga nawatan idi digiti sumarsarno idi agapututan ni Adan kini Eva. Ngem no intay so kimaten digitoy inak ipalawag digitoy akay papanan na. Ta kinunana iti Genesis 2 iti 17. Ngem iti aggapo iti kayo iti panakaammo iti imbag kendakes saan munto akanen kinunana. Isu daytoy iti naibagbaga nga naipalawag. Dayti dayjay matay kanto adi bumurong. Daytoy no panunuten tayo dagiti naglabas idi kadakwada. Isu daytoy matay metlaeng iti tao gapu iti lasag. Ngem daytoy iti biagen nga isu iti panangisalakan iti kararwa. Ta kinunana iti Genesis 3:3 ngem iti bunga iti kayo iti adda iti tinga iti minuyungan. Ta iti tinga iti minuyung ibagbagana adda met lang iti uneg tayo iti panunot tayo dayta nga ibagbagana. Kinuna iti Dios di kayto kanen ket oray sagiden dila ket tamatay kayunto kinunana. So daytoy nga adda agi kinunana. Iti Genesis 3:5 tayti Dios ammuna nga iti aldaw a panangan mo iti dayta dagiti matayo nga lukatan danto ken kasla kayunto iti Dios amakaammo iti imbag kendakes. So daytoy iti naipalpalawag digitoy asasao. Ta kinunana iti Isaias iti 3:10 agsao kayo may papan iti nimbag naimbag to kenkuana takanindanto iti bunga dagiti araramid na kinunana. Isu nga daytoy abunga dagiti metlang aramid da idi gapu iti panangiyibkasda kadagiti sasao metlaeng. Tadigita abunga awan met iti mabasa nga kinunana no bagbagada iti aduma nga bunga iti mansanas awan dayta a mabasa no diket iti bagbagana digitoy isu ti bunga dagiti aramid metlaeng kuno aramid da. So digitoy isu nga patibkeren tayo iti pamati tayo anasayaat tadigitoy iti mangibagbaga no kasano iti panangisalakan tayo iti bukod tayo akararwa. So kadagiti iti naipapabot gapu iti Facebook online Bible study gapu iti nasayaat a panagpamati.
ket agyamanak no maawatan nyo digitoy akay papanan na digitoy asasao ket agyamanak iti Diyos Ama manakabalin so amin. Amen.